Hai guys, kali ini aku bakal bikin slime yang bahan-bahannya adalah bedak my baby, lem. Kalian bisa pakai lem apa aja ya. Aku sekarang pakai lem water glue, kalian boleh pakai lem povinal. Food coloring, kali ini aku bakal bikin warna hijau tua. Dan ini rahasianya, slime activator. Aku dengan kemasan kecil biar nggak cepet habis. Dan alat-alat yang kamu butuhkan, aku gunakan mangkuk dan untuk mengaduk sendok. Jika kamu ingin tahu, let's get started. Lem. Mari kita buka lemnya. Lemnya ada pengungkitnya sebelah sini. Seterah ya lemnya. Dan aku mau ngasih sedikit dulu. Oh ya teman-teman, ininya boleh pakai apa aja kok. Boleh pakai hand body, boleh pakai bedak. Aku pakai bedak custom, boleh pakai bedak apa aja. Dan kali ini. Dan setelah itu kita kasih warna makanan, mempercantik slime-nya. Aku mau kasih 2 tetes saja. Ups. Oke. Setelah itu kita aduk. Slime-nya sudah kelihatan. Ini dia. Dan teman-teman, ini udah kecampur pewarna makanannya. Setelah itu aku mau ngasih bedaknya. Oke, banyak sekali. Mari kita aduk. Terlalu soft kebanyakan. Oke teman-teman, ini udah kecampur. Aku nggak tambahin apa-apa, sumpah. Dia udah mengental. Oke, setelah itu aku kasih slime activatornya. Kita kasih dikit dulu ya. Guys, gitu dulu. Setelah itu kita aduk. Mengumpul. Dan aku mau kasih lagi. Dan ini dia teman-teman, slime-nya udah jadi. Aku nggak pakai baby oil, nggak lengket. Kita kalian aja. Udah. Inilah slime. Slime-nya sudah jadi. So guys, thanks for watching and don't forget to subscribe, like, comment, and share. Kamu harus komen tentang apa di sini. Dan don't forget like, comment, and share. And satu hal lagi, subscribe ya teman-teman. Thanks for watching. Aku suka banget sama slime. Thanks for watching. Dah.